Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sompat tano discuss tano kagai, manga oripn o Allah. Giyoto so di tano kan-discuss sii ko kapiyapiya ko mbala a loks. Giyanan i galbk. Igira a pinggalbk ka na kiyapiyapiyaan ka so mbala a loks ka, kiyapiyapiyaan ka a ginawa ngka, kiyapiyapiyaan ka so manga wata aka, kiyapiyapiyaan ka so kapagintaw ngka ko doniya. Na aya mala na miyariparado ngka so mapiya a kapagintaw ngka ko sorga. Angkaino na kagiya miyaaloy, manga bangsa mi, manga oripn o Allah, so kapiyapiya ko mbala a loks, na isa a balas iyan na pthagoda so kapagintaw o manga wata aka. Makabaya ka so manga wata aka na mapipiya, mamakapasad, manga barasambayang, manga barapowasa. Na aya lalan ka on, piyapiya ngka si ina aka ago si ama aka. Ka sii ngka kailay so balas iyan ko doniya ko kapiya o manga wata aka. Miyaaloy pn, manga bangsa mi, a pkataas so omor ka. Pkalando omor ka. Na ino na kagiya giyanan a ina aka, na igira iniporo iyan a lima niyan a pangni ko Allah, na di ka niyan on plpasn. Giyangkaya loks na aya dn a kalilid a pangni niyan a para ko wata iyan a pakalandoon o Allah so omor ka. Na thagoda so kapagintaw ngka. Na mapiya so kapagintaw ngka ko doniya, na mapiya so kapagintaw o manga wata aka, na adn a inamn ka. Adn a inamn ka sii ko kapakasorga ka. Inikapdi ka so mbala a loks ka, na aya mala a inikapdi ka na so ginawa ngka, so manga wata aka. Na riniparado ngka so mapiya a kapagintaw ko doniya, na aya mala na sa alongan a kiyamat. Di tano pangaloyin, manga bangsa mi, a manga oripn o Allah, angkoto a manga galbk a kasabapan sa kasoat rka so mbala a loks ka. Kiyalimaan tano ron kagai. Na ikanom na tig iyan a inda qudumika minas safar. Igira miyakaoma ka, milayalayag ka, ibarat miyagomra ka, mimanila ka, odi na ba ka bo miyagiligan, ba ka bo mikagayan, mindabaw. Na aya dapat, giyangkoto a mbala a loks ka na mailay ka iran. Makaoma ka kiran. Makaoma ka kiran na maistorya ngka siran. Aya pn o ba na manga pamagayan ka, manga pasalobong, Allahu Akbar. Giyangkanan a manga wata ka maroni na, igira a ba bo na siyongan ka na ba ka paro da a mapamasa ngka kiran. Angkaino na kagiya kababaya siran. Na giyangkoto a kakababaya o manga wata aka na roo bo taman. Kiyababaya iran. Ogaid na aya mababaya na so ina aka ago so ama aka na adn a ondas iyan. Adn a resulta niyan a mapiya. Aya resulta niyan na ipangni ka niyan ko Allah. Aya resulta niyan na thagoda so kapagintaw o manga wata aka. Aya resulta niyan na kapayapakalandoon o Allah so omor ka. Na aya mala a resulta niyan na kasoat rka so Allah. Na pakasold ngka niyan ko sorga. Na aya piyag-importante iyan ka na giyangkoto a maito a balas iyan. Maito a resulta niyan na giyoto so andamanaya i kababaya o manga wata aka, piyamamasaan ka siran sa barang-barang. Ogaid na da ngka pag-importante andamanaya i kanggalbka ngka ko mala a resulta niyan na giyangkoto a apiya maito na mingipamasa ngka on so mbala a loks ka. Giyangkoto a kabasa tano, manga bangsa mi, giyangkaya di tano discuss na kna ba madakl a pkatatbik saya. Na giyangkaya di tano ron kan-discuss na o ba kalokalo na giya i lalan tano ko di tano ron, sii ko di kinggolalan tano ron. Na ikapito, manga bangsa mi, a manga oripn o Allah, na giyangkoto a amay ko lomalayag ka da ka sa walay. Na ona imanto na miyaalin so doniya. Kna ba gowani a telegram odi na sorat. Mangiisg pman sa kokowan na igira a kailangan na magaan a kakontaka ngka ko mawatan a telegram. Ka ikalilid gowani na kasorat na pipira olan. Na go pman miisg na ikom. Na mingisg pman na kataya telepon. Imanto na adn a video call. Na o na amay ka sii ka sa lakawan na aya mapiya na pka-text ka on, pka-contact ka on. Aya minos-minos na makaisa ko salongan. Giya pkhapiyapiya ginawa niyan. Giyangkanan a loks na isa dn a pipikir niyan a inindarainon ka na igira a di ngka kontakan. Igira a di ka on text. Igira a di ka on tawag. Na aya kapipikiran iyan on na linipatan ka. Aya kapipikiran iyan on na inindarainon ka. Na khakarata a ginawa niyan na di niyan ba maptharo. Giyanan manga bangsa mi, a manga oripn o Allah, pd a patot, opama ko kabaya ka a kaopinan rka so poso o mbala a loks ka, na igira a mawatan ka kiran, na lalayon ka kiran tawag. Ikawalo. Giyangkoto, ihris muqabalatahuma, ihris ala muqabalatihima yawmiyan. Igira pn a sii kano sa tala ingd, sii kano sa ingd na aya patot na manggawii na mailay ngka skaniyan, mailay ka niyan mambo. Magaks ka, makanggaksa kano, kaarkan ka. Kapkhaopinan so poso iyan. Aya patot na oman dn gawii na mapipikir ka niyan na kaopinan so poso iyan. Giyangkanan a ina ago ama na miyakalala rka i gagaw. Apiya miyaloks ka dn na miyakapoti dn a sompa ka na aya kapipikir iran rka na bibi. Maito ka wata. Kerawan iran mark so apiya anda a part sii sa lawas ka. Kagiya wata ka iran. Khababayaan ka iran. Giyoto i sabap a igira a miyakala ka, miyakakowa ka sa pangkatan ka, na lagid o inalin ka so kipapantagn ka kiran na pali oto sii ko poso iran. Na di iran rka ba dn maptharo. Na ba tabi labaw igira adn a inimosawir iran rka a da ngka kowaa. Adn a piyangni iran rka a da ngka kiran bgan. Na pali oto ko poso. Na close so poso iran rka, na pkhalipatan iran o ba ka iran pangnin sii ko Allah. Na igira pman a lalayon dn open so poso iran rka, na lalayon dn matatakap so dila iran sa kapangni iran ko Allah, makowa ka a mapiya. Makasorga ka, makalando ka iyan. Ilay nga man a langowan a loks. Aya dn a paganpaganay a matharo iran ko wata iran na miyamboy ka. Allahu Akbar. Na aya maana oto na miyamboy ka ko mapiya. Ka aya kabaya o loks na makalando ka i omor. Ka an mapiya a kapagintaw ngka na tgoda so kapagintaw ngka. Ikasiyaw, manga bangsa mi, na giyangkoto a so ina ago so ama, antonaa i pinakamapiya a kibgay ngka kiran? Antonaa i pinakamapiya a pamamagayan a kibgay ngka kiran? Na i pinakamapiya a pamamagayan a kibgay ngka kiran na giyangkoto a langowan a pkhababayaan iran na kababayaan ka mambo. So manga lolot iran na pkhababayaan ka. Miyakapanik rka so pagari iran na babo ka, pagari iran na bapa ka. Na mailay iran a pizakasangkaw ngka sa lagid o sakasangkaw ngka kiran. Pkhababayabaya oto so mbala a loks. O di na miyakapanik rka so manga pakiwataan iran, manga tngd iran. Na sakasangkaw ngka siran, na pkhababayabaya siran. Ino amay ko miyatay so mbala a loks ka o di na so isa kiran, na adn man a malalamba a kabnar a khapakay a mitonay ngka, a giyoto so kakormatan ka, kapakingginawai ngka ko manga lolot iran. Ago so manga ginawa iran. So ginawa iran, lolot iran, na so kapakingginawai ngka kiran na lamba oto a kabnar ka o mbala a loks ka ko oriyan o kapatay iran. Allahu Akbar. Miyaaloy tano kagiya manga bangsa mi, a giyangkoto a pkhababayaan o mbala a loks ka na so manga wata iyan. Panangilai ngka o ba so manga pagari ngka na mapmaganta ka a pkhan'g i ina ka ago si ama ka. Ka pkhapalian so poso iran. Aya paganpaganay a khapikir iran na o nggnatan akn so manga wata akn na di pagayonayon. So imbana niyan na di siran soransoran, di siran pnggiginawai. Na palid oto o poso iyan. Kapikir iyan a ba anda ki siran da masowa ko kiyapakala akn kiran, kiyatarbiya akn kiran. Na palid oto o poso iyan. Na igira pman a aya pkhan'g ka na, ka aya pkhailay niyan na di kano nggiginawa, ay di kano makapkhatigran, lagid kano mlayolayok na, lagid o anda ba ini na papapakan sa kapipiya a ginawa niyan. Pd pn manga bangsa mi, na giyangkoto a ika-10, na giyangkoto a kapagarking ka sii sangkai a olo niyan. Mikopong ka sa liyo, na siyongowan ka. Na aya sambi o kanggak sangaon, komosang ka na arking ka siya sa bn. Mbida oto ago so manopo. A giyangkanan a manopo na haram. Haram. Giyangkanan a manopo na kowaan ka so lima niyan na indkt ka saya. Na haram anan. Paganay ron na tashabbuh. Siyo lagid dn ka so manga Kristiyan. Na aya soan ka na pagarkan ka sa bnng si ina ka. O di na sa palad, pagarkan ka so palad iyan. Na so isa ko manga doktor, na miyaaloy niyan a tig iyan a, inarkan akn so bnng o ina akn ago so ama. Na inarkan akn so manga palad iran. Na taman sii sangkaya a, anda ba ini na ai iran na inarkan akn. Na imanto a tig iyan a miyaloks ako na so manga wata akn, na igira a miyaoma ako iran na pagarkan iran a bnng akn, giya lima akn na taman sa ai akn na pagarkan iran. Aya maana niyan a pipiyapiyaan iyan so mbala a loks iyan, a pipiyapiyaan mambo o manga wata iyan. Adn a sakataw a mama, di nggalbk. Na mawatan. Na sii na iyan ago si ama iyan na da a pkatoganor kiran a miyangaloloks. Na giyangkoto a di niyan nggalbkan, na libor pn. Iyan a kapangawida. Kambabalaya, libor. Na sabo sa sokatan iyan, na aya pkhakan iyan ago si ama iyan. Na so manga pd iyan na miloto siran. Aro siran pagiga. Na skaniyan na pmbaling. Di ini kiyagabi niyan na miyada so di iran kanggalbk. Miyagalsa siran na lomiyalag. Na iplalag iyan na isa ka oras. Na kabalaga pman a somong sangkoto a galbkan iyan na isa pman ka oras. Plalag. Da a motor. Da a bike. Da a koda. Plalag niyan. Makalilindg pn a da pn a kna ba mapiya a lalan. Na pmakarampd pn sa manga lawas a ig. Na tig o manga layok iyan a, anda ka pagiga? Iyan a sii ako pagiga sa sorga. Awiran singaan. Kominingasinga siran. Ba na ki tig iran pkhadada i sii aki a koran sa tanga. Paman a pagiga ka sa sorga. Tig iyan a mataan o Allah di sii ako pagiga sa sorga. Ana tig iran a kawit ka sangkaya manga ulama. Ka nga kambolong i kapmbtng ka. Aya kaono tiran o mala a ulama. Tig iyan a pakiyosayn ka on a alim, a nganan a iniiza ami ron. A sii ko pagiga sa sorga, o manggagawii. Tig iyan a ikarita ngka, osay ngka kon a. Na tig iyan a pmbaling ako sa walay. Ka di ako makiplayok ki ina ago si ama ka miyangaloloks. Opama niyan paninindaan ako sa kn iran. Pagarisn akn kiran so manga bolong iran. Pamslaan akn siran. Na amay ko miyagagawii a pakatorog kami, na sii ako pakatorog ko dasigan iran. Na adn a tig iyan a katharo a al-jannatu tahta aqdamil ummahat. Apiya kna ba mabagr a hadis, na khapakay bnar a so kasorgaan na kababaan o palo o manga ina. Na ba oto di bnar? Sii ako paiya ko dasigan iran, na ba di giyoto i sorga, aw masoat akn siran, na miyasoat rakn so Allah. Na opama ko ikagowad ako iran, o masoat siran rakn, na miyasoat rakn so Allah. Na o ikagowad ako iran, na ikagowad ako o Allah. O kararangiti ako iran, na karangitan ako o Allah. Allahu Akbar. Iko na miyasowa angkoto a ulama na miyakatakbir, Allahu Akbar. So mambo so manga layok angkoto a mama na miyakatakbir siran, na mingisambi na kagoraok siran. Angkaino na miyatangkd a kiyabintaan siran. O kapiya i kaplokloks, na apiya pn di makadadaya angkoto a mangoda sii sa doniya, na sigurado a pkadaya sa yawmal qiyamah. Na miyakilang angkoto a kapagintaw a mangoda, na piyakatamok o Allah. Piyakatamok o Allah. Miyakambalay, miyakaservice, miyakapangaroma, miyakambobota a madakl a wata. Na mingito na iyan a oto a kowan. Layok iyan. Iyan anda ka rikominowa. Kna a ska so miskin. Antonaa i lalan ka sangkai kiyapakatamok ka? Ati na da katawan akn inonta bo na so ina akn ago so ama akn. Piyokos akn so kapagintaw akn a para kiran. Na id mambo sosoan iran na kakro kabintang iran, montod, miga siran, tomindg siran, plalakaw siran a ya Allah. Ipamangni ako iran sa mapiya. Na riniskiyan ako o Allah, tiyoro ako o Allah, anay pmbgay rakn o Allah a manga pamagayan a pkaokit ko manga oripn iyan. Giyanan manga bangsa mi a manga oripn o Allah, imanto na kiyasapoloan tano ron. Na mapita pman o di na amay, na ba kalokalo na kasompatan tano, na pamangnin tano sii ko Allah Rabbul Alamin. Giyangkai a discuss tano na mala a simba ago mapiya a galbk na mapiya a parangay, na tawfiqan tano o Allah sa minggolalan tano. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.